Aallakaatitassiamut toqqaannartumut aliikkutassiassamut tikilluaritsi, tikilluaritsi, tikilluaritsi. Eqqugassat, eqqorniagassat, aliikkutassiat. Ikuma. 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 Saqqummiisualugu Hans Jukku Noasen, Noasen, Noasen. Kingumut tallimanngorneqeqqippoq, maannakkut toqqaannartumik aallakaatitsilerpugut nalersitsaarnermik imaqartussamik. Pulaartoqarpunga, taakku imminnut unammersuarsuaassapput. Aamma illit isiginnaartoq SMS-ikkut peqataasinnaagavit 15.000 kroner imaluunniit 30.000 kroner eqquisinnaallutit. Nipilersortoqarpugut nipima Ikuma aallartippoq, isiginnaarluarisi. SMS-erit 1717. Marluk tassani eqquisinnaapput. Marluk. Qinigassaqarput marlunnik A imaluunniit B. Ajugaasinnaavutit, ajorsarsinnaavutit. Imaluunniit avissinnaavasi marluullusi. Nassuiaqqittariaqanngilaq. Aap, unnuk manna pulaartoqarpunga, taakkulu inuusuttorsuit sisamat pulaartorivakkit. Tassa uani qaninnermiit aallarteriaratta Naja Parnuuna Vahl Olsen isersimasoraakka, aammalu iligissavaa Maali Hermansen. Akerassaalu aajukua piareersimapput sakkortoorujussuussallutik uunarlutik Peter Larsen kiisalu Salik Gudmundsen Lennert. Tamassa. Parnuuna, illit ulluinnarni sulerisarpit? Ulluinnarni tassa KNR-imi sulisuuvunga. Sulerisarpit soorlu? Meeqqanut inuusuttunut aallakaatitassiortuuvunga. Maali suleqatigivara. Taavalu sulinngikkaangama nipilersorneq, erinarsorneq. Nuannisarujoorneq ulloq tassa taanna. Inuusuttuunerup silarsuaani. Maali, illimmi ulluinnarni sulinngikkaangat sulerisarpit? Suleqqittarpunga. Aap. Naluttarfimmi. Taava nalussuataartarpunga. Naja Parnuunalu nalukkiaqatigiittarluta. Ulluinnaqqeqqissaarpoq. Peter Larsen, illit filmiliortarfimmi sulisuuvutit. Aamma sulisuunngilatit. Naa, pulaartartuuvunga. Aa, pulaartartutit una. Suu. Kisianni tusarpara qanittukkut akissarsisimasut filmiliat naatsoq taanna pillugu. Oqaluttualaarsinnaaviuk taanna? Ja, qanittumi ajugaaqqammerpugut filmeeqqamik, Tuullimi atilik. Ja. Ajugaarujussuarput taamaalillutit. Pilluaritsi. Qujan. Salik Gudmundsen Lennert, illit sulerisuuvutit? Uanga Nunatta Isiginnaartitsinermik Ilinniarfiani atuarpunga. Aggustimi aallartippugut una ukioq kingulleq. Taava imaassinnaavoq arlaannik James Bond imaluunniit Spider-Man arlaat takusalerumaarnarlutit siunissami. Arlaannimmi oqaatsit tungaasigut qanoq pikkoriffeqarpisi? Kalaallit oqaasii pillugit. Apeqqut ammasoq tamassinnut. Am, tom, tom. Ajorunnanngilaq. Imaappoq. Misigisimavunga qeqqaniillunga tassami. Pikkorissinnaallungalu pikkorinnangalu. Qanoq ilillusi immissinnut ilisarisimalerpisi soorlu eqqarsaatigalutit? Arctic Sounds. Arctic Sounds, ja. Sisimiut taanna festivali ingerlasartoq. Taamanikkut taallioqatigeeqqannikuuvugut imaluunniit, ja, inuusuttut taalliortartut ilagalugit. Peter Salik, ilissi immissinnut qanoq ilisarisimalerpisi? Aa, qangali. Immaqa. Taamaattatali. Naa. Immaqa kiorluta. Meeraavugut. Angilam. Meeraavugut. Aap. Tassa oqaluttualaarsinnaavara aajuku ajugaagussi. Arlarsi ajugaaguni tassa 500 kronissaqarpusi tamakku immissinnut. Unammersuarniarassi. Unnuk manna nipilersortugut tusarfigeqqaassavagut, nipima takanna. Aap, massakkut pissanganaallak tassalu nalersiinissara siulleq tikipparput. Una nalersiineq siulleq kulturimut tunnganerusunik apeqqutinik imaqarpoq. Apeqqutillu tassani akiniagassasi sisamaapput. Tulleriissillusulu aperissavassi eqqortumillu akigussi tassani point ataaseq apeqqummi ataatsimi pissarsiarisinnaavarsi. Atagulu apeqqut siulleq tikeriartigu aana. Ullumikkut allattaaserput ukiut qassit missaannik atoreerparput, tassa parnuunakkunni apeqqutaavoq taanna. A, ukiut 50-it, B, ukiut 30-t, C, ukiut 60-it, D, 40. Tassa ullumikkut allaaserput ukiut qassit maannamut atoreerparput. Parnuunakkunnut apeqqutaavoq taanna. Akkaannguara 49-ernisaavoq. Taassuma allattaasoq atortarnikuuai. Taava ukiut 60-iunngikkuni 50-it missaanni. Aa. A eller C. Tassalu naluillutigu. Eqqoriarsinnaavusi? Aap. Eqqoriarfissaqarpusi, A eller C. Isiginnaartut immaqa nalunngeruttoraat. A-luunniit C-luunniit. C misilitsigu, C, uanga C-utikkusussinnaavara. Aa. Ja. C. A. C. C. Okay. C. Aap. Aap. Isumaqatigiippugut. Sooruna C-erpiaq? Pissutigalugu akkaannguara 49-ernisaagami. Taava eqqaamagakku oqaluttuartartoq. Allattaasitoqaq ilikkaqarnikuullugu taava aatsaat kingorna allattaasitaaq ilinniarlugu. Atagu immaqa eqqortoq takugutsigu. Qungaarparput. Aa! Taamaalillusi. Unnuk manna pointitsiartoq ataaseq anna. Kisianni suli periarfissaqarpusi. Apeqqutit tullia immaqa tikeriarutsigu. Taanna massakkut piareerpoq. Aamma ilissinni apeqqutaavoq Parnuuna Maalimullu. Aa, utoqqatserpunga, Pertamut Salimmullu apeqqutaavoq. Siulitta nerisannaavisa ilaat qajulaaq. Sunaamavit, sunaavamita? A, timmissat ilaat imarmit qatserlugu uutaq. B, sunaluunniit qajumut eqqaanartumik qajulerlugu uutaq. C, puisip aava paarnalerlugu qalataq. D, aalisagaq qajuusalingaatsiarlugu uutaq. Oi. Siulissaarput. Misigippunga uku eqqartorneq. Kianngikkusa ajunngilaq. Uanga eqqarsaatigivara, C-toqqarsinnaavara mamarunarpasinneruvoq. Aa. Oi. Misuliinnartigu. C. Takkusukkussiuk. Qaama alleriarlugu. Tassaarsi. Uppernarsaatitut. Tassalu C, sooq C? Sisimiormiugatta. Mamarunarpalunnerummat. Yes, C. Atagu immaqa eqqortuat takugutsigu. Eqqortoq puisip aava paarnalerlugu uutaq. Taamaalillutik Parnuunakkut kingussaalaarput. Nå, Parnuunakkut massakkut aamma eqqoriassapput. Atagu massakkut takoriartigu sorliussanersoq eqqoriassaaq. Telepatertigut. Ila. Oqaluttuat ilaanni eqqartorneqarput meerannguit ilaat nerisassaarutivissimasut tamuarusaartagassaat putukut. Tamakku suumitaavaakku? A, ammassap nuillugu panertitap isaasa inaat. B, ammip panersiap toorutaasa inikui. C, aalisagaarannguit ilaat panertitat pooruttut. D, kamiit atorunnaarsimasut singilerfikui. Putooruttut C-mi, aap. D-unngilaq. Soorlu D-tut tusarnikuullugu. Tamuarusaartarsimasaammi taava sorliusimassava? Eqqarsarsinnaavusi aamma nipituumik. Putukut, tamuarusaarlugit putukut, meerannguit. Uanga D-usorigunarpoq taamatut. Naluara kisianni, sikariunngilanga. Soorlu aatsaaginnaq. Aa! Ila, tassa immaqa soorlu sinnikoq ameq taava soorlu kimmarujoorlugu. Aa, tassami ila. Taama ammassaap. Kisianni aamma C. Eqqoriasaaqalerput. D misilitsigu. D. Aat. Qaami? Aat, D. Aap. Aap. Soorlu D. Kamit atorunnaarsimasut singilerfikui. Soormitaava taanna? Kimmiarlugu taamatut, kimmiarlugu. Taava eqqortuut immaqa takugutsigu. Aap. Aap. Sanganaq. Qaa. Jaa, jaa. Suunuku? Tassa ammip panersiap paatukkap toorutaasa inikui. Aap, taava apeqqut tullia. Pertamut Salimmullu apeqqutaavoq taannalu. Nuiseriartigu. Imatullu allassimavoq. Appat siggukitsut tassa avannaani piaqqiornerusartut 1975 missaani suli aallaanianut killilersugaanngikkallarmata. Taamani qassimita missaani sineriassuatsinni ukiumut pisarineqartarsimappat? A, 375.000, B, 275.000, C, 575.000, taavalu D, 750.000. Apparpassuit uani eqqartorneqarput. Asi. Aa. Misileqqiinnartigu taanna ila annikippallaarpoq, ajorpianngilaq kisianni. Ja, det immaqa annertuallaanngilluni. Ja, så tænker jeg, eqqarsaatiginerusi immaqa pitsaanerussaaq. Asi, asi, asi. Sisimiormiut. Mamarunarpalunnerummat. C. C. 575.000. Taava eqqortua takulaartigu. Yes. 50.000. Taamaalillusi unamminarsi massakkut imatut inorneqarpoq. Parnuunakkut susaarput, Salikkut Pertalu ataaseqartut. Ai. Ataasiinnaavunga. Ja. Eqqaamallugu unnummut SMS-issagavit 1717-imut. Ikuma 1 halv time siulleq ammassaaq. Ikuma 2-lu halv time kingulleq ammassalluni. SMS-erluarisi tamaavissi. Ilanngutassiaq nalorsiinertalik. Atagu ilanngutassiaq siulleq takulaariartigu, tassanilu isiginnaagarsi maluginiarlualaarumaarpasi apeqqutissarput filmeeqqamimmat. Uanilu pointit marluk pissarsiarisinnaavasi eqqortumik akigussi. Taannalu takoriartigu. Yes, kingumut, kimunaasiit. Radio Mannaatimik tamassi tusarnaarluarisi. Ullumikkut attaveqarfigissavarput Kommune Avalleq, Kommune Avallermiit aneersuarseersimagamik, aneersuarseertik seerlini, suna tamarmi seertivinnanngorluni seersimavoq, aneersuarseerlutik. Uku uuminalaaramik. Ja, kisianni tassa attaveqarfigilerpara taanna. Jens Petersen, Jens Peter. Jens Petersen, Jens Peter. Jens Petersen, Jens Peter. Taanna kommunalbestyrelsimi Avallermi, Kommune Avallermi ilaasortaavoq. Atu sianerfigilaarpara. Hallo. Hallo, tassa Jens Peter Petersen, kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Kommune Avallermi. Hallo. Hallo, radio, radio, radio. Radio nipilleqqanikuuara, radio eqquteqanngilaq, illit tusaaqqissaarpakka, ja. Jens Peter Peterseniuvunga. Jens Peter, Jens Peter, Jens Peter, Peter Petersen. Jens Peter Petersen, Peter Petersen. Aap, aap, eqqaamasara. Ajunngilluinnaqqissaarpoq. Tassa massakkut qujanarujussuaq sianeravit, aamma pisariaqartilluinnaqqissaarlugu tassa massakkut sianerput. Tassa sianerneq assorujussuaq pingaartilluinnaqqissaarparput inuiaqatigiinni massakkut. Piarliussassatsinnut assorujussuarlu aamma isumaliortaatitsinnut pitsaanerpaamik ateqarnissatsinnut. Tusarnaalaaq, apeqqutissaqalaarama, tassa iluakkissinni taanna tunngasoq qamiittoorsimanersoq, aap, sumut qanoq pissaava iluakkersi? Tassa qamiittoorsimanerpoq assorujussuaq uggornartoq taamatut pisoqarsimanera, taamaattumik iluarsinissaata tungaanut massakkut suliniuteqarpugut, aammalu inuiaqatigiinni massakkut akkutsunngitsunik paasitinnissussigisarparput massakkut. Pitsassuarnik kommunikationi siaffeqarata aammalu tassa taakkua eqqarsaatigalugit nunatsinnut annertuumik pingaaruteqarluinnaqqissaartussaasutut isumaliutissersuutigigatsigu, taamaattumik eqqarsaatigut massakkut apuunneqarnissaat politikki atorlugu massakkut ingerlaqatigiissagaat. Aammalu Kommune Avalleq eqqarsaatigalugu tassa massakkut ilungersorluta inuiaqatigiit massakkut pitsaanerpaamik imaattoq suliniuteqarfigaagut. Taanna ingerlaqqissavisi taava? Ingerlaqqittussaavut, ingerlaqqiliippugut, aamma assorujussuaq taanna apeqqummi qujanarujussuaq ersarissumut. Tassa taanna apeqqutigisat tunngavigalugu ingerlaqqittussaavugut, pinngitsoornata aamma taanna Ilverki ingerlaqqilereerpoq, taanna pingaarluinnaqqissaarpoq inuiaqatigiinni massakkut paasissutissallugu. Nå, ajunngilaq, tassa paasisaqarsimassuusimak arlaatigut. Ilaqapportunnguatsiaqigami taanna. Jens Peter Petersen. Jens Peter Petersen. Aap. Tassa Radio Manna tamaat killipparput. Utoqqatserpunga qanoq ulapippalinnerma, ajunngilaq, bye. Tassa takoreerparput radio imannaatsoq. Erseqqissaatigissavarput uani eqquisut pointit marlunnik tamarmik pissarsissigassi. Unalu apeqqut pineqalersoq. Tamassinnut apeqqutaavoq. Tassalu apeqqut pilersoq tassaavoq: Kommuni sorlermi ilaasortaava? Ala. A, Avannaata Kommunia, B, Avalleq Kommuni, C, Avataata Kommunia, D, Avanersuup Kommunia. Oqarsinnaava? Ja, ja, ja. Tassa. Kisianni eqquiniarisi. Naa, oqassanngilat, oqassanngilat. Ja. Tamassi massakkut ataatsikkut akisussaagassi. Hvorfor ikke? Aap. Tassa, taamatut oqarami. Usuki, soorlumi. Noorpaluppa. Taamatut oqarput. Ullua. Tassa piareerpasipput. Arnuunakkut immaqa siullermik saqqummiigussi. Piareerpasi. Ja. B. B. Assigiipput. Tassalu takoriartigu sorleq eqqortuusimanersoq. Tada! Yes, kingumut, kimunaasiit. Radio Imannaatsimik tamassi tusarnaarluarisi. Ullumikkut attaveqarfigissavarput Kommune Avalleq, Kommune Avallermiit aneersuarseersimagamik, aneersuarseertik. Aap, tassa taamaappoq, tamassi eqquiusi, sunngorpoq suna tamarmi. Taamaalillutit pointisi imaalerput, Parnuunakkut marloraartut, taavalu Pertakkut pingasoraarput. Ai. Ja. Ai, ila. Ilumut. Ai, ualerput. Uhu, let's go. Uhu, let's go. Taava massakkut SMS-imi makitaasoq immaqa piareersimassaaq. Aap, Uummannaminngaanniit eqquisoq maannamut makissimavarput SMS-erluni. Eqquisuuvorlu Regina Kruse Christiansen pilluaqquarput. Aallakaatitap naalernerani oqaloqatigiumaarparput. Okay. Taava nipilersortugut saariarutsigut nipima appisimaassapput. Takanna. Maannalu tikinneqarput. Ala. Maannalu tikinneqarput illoqarfik sumiiffik eqqoriaruk. Erseqqissiaatigissavarput uani eqqoriaanissassinni eqqoriaasut uinga ataaseq pissarsiarisinnaagassiuk. Tassani akisassat siulliit marluk tulleriissinnarlugit naallu, naak Parnuunap Maalillu akiumaarpai taamatullu unammillertaasut aamma tullianik taakku marluk akeriarumaarpaat. Atagumi illoqarfik siulleq imaluunniit nunaqarfiup assinga takoriartigu. Sumimi taavaana? Qaliasit. Illoqarfik una sumiippa? A, Ilulissat. B, Maniitsoq. C, Sisimiut. D, Tasiilaq. Soorlermi taavaana illoqarfik? Taanna Naaja Parnuunakkut akiniartussaavaat eqqoriarlugulu sumiinnersoq. Ilulissaarpasinngilaq. Ja, aamma Sisimiorpasinngilaq, ilaa, eller hvad? Aamma soorlu misiginngilanga Tasiilaas. Tasiilami ilaa qaqqa soorlu kusanartorujussuusut tusartarakkit. Taava. Immaqaliaat nuisanngilaq, eller hvad? Sumiissinnaasumik aamma? Ilulissat, Maniitsoq, Sisimiut Tasiilarluunniit. Sisimiut. Akinialissaasi, ja, eller akinialissaasi. Uanga Sisimiut. Oriasaariaqalerpisi? Eller Sisimiut. Maniitsoq Sisimiulluunniit. Ilulissat Tasiilarluunniit immaqa taakku. Aap, Maniitsoq. Aap, qassiugama A, B. Maniitsoq. Tarrittaarami. B. Tuulerpara. Taannaatippara. Tassa akipput, tassalu eqqoriarpaat B, Maniitsoq, atagu eqqortoq. Sunaavami? Aa, maninngingaaramilu. Aa, Tasiilaq. Aa, maninngingaarami. Tassa Tasiilaq uani pineqarpoq. Okay. Aa, qaqqageqaas. Parnuunak aamma akisassaat tulliat suli periarfissaqarpusi. Aa, suli periarfissaqarpugut. Okay, taava, luksus. Illoqarfiup nunaqarfiullu assinga takoriartigu, sunami taava? Illoqarfik una sumiippa? A, Narsaq. B, Qaqortoq. C, Paamiut. D, Nuuk. Nuungaasa. Ajo, Parnuunakkut akiniartussaavaat illoqarfik una suminngaanneernersoq. Nuuk, Nuuk. Nuujorpasippoq. Nuujorpasippoq. Aalajangeqqajaavut. Aalajangeqqajaavut. Ilaa. Kisianni sumi? Napparsimaviup aqqutaaniusassuaq. Aa, ila. Kisianni soorlu. Illuinnaat taakkua napparsimaviup eqqaaniittut. Akinialissaasigooq. Aap. Nuuk, Nuuk misilitsigu. Nuuk. Aa, ukua tarrittaramik. Ja. Tassa tarrissanngillat. Aa, aap. Naluara. Taannaaqili. Atagu takoriartigu. Sorleq eqqortuunersoq. Yes! Stop that. Aa. Taamaalillutik. Ortalu Saliullu akiniagassaat maanna piareerpoq. Takoriartigu. Ilisaqeqqatualikkiga imaattoq. Illoqarfik una sumiippa? Naa. A, tassaavoq. Ilse. Nå. Aasiaat, B, Kangaamiut. Okay. C, Paamiut. Una misilitsigu. D, Maniitsoq. Aa, misilinnarlugu. Nej. Jo. Oj. Naa, Maniitsuunngilaq. Maniitsuunngilaq. Imaattoq. Aa, nå, naa, okay. Jeg tror, det Illoqarfik sumiippa? Misilinnarlugu. Naa. Aasiaat, Kangaamiut, Aasiaat, Paamiut, Maniitsoq. Aasiaat, jo, sorleq. Aasialuunniit. Tik tak, tik tak. Aap. Aana. Eqqoriarpaat A. Takoriartigumita. Sorliusimanersoq. Aa. Oqarpugami. Qahalo. Una illoqarfik pineqartassaavoq Maniitsoq. Atagu aamma Salikkut Pertalu eqqoriaqqissapput. Illit? Assi kingulleq uani takulaarlartigu. Jo. Sisimiut. Illoqarfik una sumiippa? Sisimiut. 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 Ilulissat. Ana, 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 ana. C, Qaqortoq, imaluunniit D, Nuuk. Ana. Up, up, let's go. Eqqoriareerikatapput. Ja. Tassalu B Sisimiut eqqoriarpaat. Qanormita dommeri oqassava? Taamaalillutik eqqugaserpaluttut tusaaneqarsinnaavoq tassa eqqugaat Sisimiummat. Ja, ilisarnarpallaarpoq. Taamaalillutik Pertakkormiut siuarput, uinngiilu imatut inissipput, ja. Parnuunakkut pingasoraartut, Pertalu Salillu sisamaraartut. Maannalu ilanngutassiaq nalorsiinertalik aamma takussavarput. Ilanngutassiap tullia isiginnaarluassavarsi aamma tassani takusassassinnik apeqqut pinngortoq apeqqutigineqartussaammat erseqqissaatigeqqissavara uani eqqortumik eqqoriaasut pointit marluk pissarsiarisinnaammatigit tassani tamassi aperineqarpusi. Atagu ilanngutassiaq takulaarallartigu. Unnuk manna erseqqissaagamik tamassi isiginnaarluarisi. Unnuk mannalu pulaartorisussaavara nipilersortartoq, nipilersortartunik inuuneqartoq. Jenseeraq, qanormaa naggataarpit? Olsen. Jenseeraq Olsen. Taava, ai, makkua, ullummi makkunani pissutsit eqqarsaatigalugit toqqatserpunga salikkumaarpammi. Jenseeraq, siullermik nipilersoqatigiit marlunnik ilaasortaassavarput. Sooq marlunnik ilaasortaaffeqarpit? Imaappoq uummatikkut Jenseerarlu ilaasortaaffigaat. Qanormi taamatut ilaasortaaffeqarlutit nipilersortartunut amerlatigisut? Siullermik uummatikkuunnguaq uummat. Ha? Siullermik qasua siulleq uummat. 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 Aa. Uummat. Aa. Uummat, uummat. Uummattut. Nå, uummat, aa, uummat. Hej. Aa, aa, aa. Uummat. Ja, Jenseeraq. Aa. Jensen. Qanoq ippa? Suna? Nipilersortartut inuuneqartut assigiinngitsut marluk. Jenseerarlu uummallu. Tassananngilaq. Uinngilaq. Nuannertorujussuuvoq marluk ateqarluni kisianni uummat massakkut ingerlanngilaq. Taava massakkut Jenseeraq ex uummatit ingerlavoq. Tassa uummat uummarsagassaasimassaaq immaqa. Ingerlanngippat uummat uummarsagassaasi. Qanoq ippa uummarsaaneq taamatut uummammik misilissimaviuk? Kaarsasorlutik misilinnikuuara. Suna? Kaarsasorlutik misilinnikuuara. Kaarsasorlutik sunaava? Uummarsaanermut ilinniarluni. Ilinniarluni, aap, aap, aap. Jenseeraq, qujanarsuaq tuffissaqalaarsinnaasimavit taamatut. Qujanaq pulaartorisinnaagakku aamma unnuk manna. Qujanarlu ilissi. Tassalu erseqqissaavik takoreerparput. Uanilu eqqortumik akisut pointinik marlunnik pissarsissapput. Tassa tamassinnut apeqqutaavoq. Apeqqullu una imaalerpoq. Jenseeqqap nipilersoqatai sorliit ingerlappat? A. Jenseeraq ex Uummatit. B. Jenseeraq Olsen Band. C. Uummat. D. Jenseeraq. Tamassinnut apeqqut eqqortumik akiussi marlorsuarnik pointinnassaasi. Ja. Misilissavarput. Ila. Qami? Ila. Aap. Aap. Misilinniartigu. Toqqateqqinnianngilaq. Illimmi toqqarpat? Piareerluinnarput. Toqqarpammi, aap, toqqarpat. Apeqqut aamma una. Piareerpisi? Aa, suu. Ilissi siullermik? Kisianni. C. Uummat. Sooq uummat? Ilaqimasaartuinnarput. Tusaariaritsigu uummammioqarpaluttoq. Naja, Parnuunakkummi. Suna eqqoriarpisiuk? Tassa uanga tassaniusappunga. Okay, tassa taanna, unaasariaqarpa? Aa, taava. Taannaasariaqarsoq. Aa, ai. Atagu eqqortoq takulaartigu. Nuannertorujussuuvoq marluk ateqarluni kisianni uummat massakkut ingerlanngilaq. Taava massakkut Jenseeraq ex Uummatit ingerlavoq. Taamaalillutik parnuulakkut. Okay. Ui, ui, ui. Ala. Siuarpugut. Oqiliallaqqaqaanga. Aap, tassalu pointit imaasipput, parnuunakkut siuaqqipput taamaalillutik, tallimaarlutik salikkut Pertallu sisimaqartut. Ja. Qujanaq. Maannalu aamma allamik eqqoriassassinnut nalornissuteqassaanga. Tassalu nipilersuaq Killormut. Taannalu unammineq kingulliummat aamma erseqqissaatigissavara aalajangiisuulluinnartussaallunilu. Tassa imaappoq nipilersuaq Killormoortitaq tusaassavarsi. Tassanilu erinarsortup imaluunniit nipilersortut aqqat et pointinnassutigissavarsi. Nipilersukkap aqqa et pointinnassutigisinnaavasi. Saqqummersitallu aqqa aamma ataatsimik pointinnassutigisinnaavasi. Tassalu imaappoq tamakkerussigit pingasunik pointinnassaasi. Kisianni imaassinnaavoq aamma ataaseraannartussaq aamma taanna ajunngilaq. Tamassi nipilersukkat marluk eqqoriarumaarpasi. Immikkut. Siulliullutik tamarmik eqqoriaasat titartakkanik filmiliat nipilersuutitaraat. Taava siullermik parnuunakkut. Eqqoriaassaat maannakkut apilerparput. Takanna. Nice. Ilisariviuk? Kikkunukua? Aap, torrak, taava illaakkut nalunngilatit. Yes. Qanormigooq? Oqaannarlunga? Ja. Tassa Tarzan, tegnefilmi. Aap. Taava You'll Be in My Heart. Taava. Kia erinarsorpaa? Taanna angut. Taanna eqqaa. Kinama taanna angut? Taanna imaattoq. Taanna. Taannaaniarli. Aap, tassa kisianni marlunnik eqquguusi. Yes. Suaannaak naapertorlugit. Tassa erinartoq tusariartigu. Takanna. Torrak. Asasik. Aap, yes. Phil Collins, You'll Be My Heart. All right. Aap, aappaalu aamma ilissinnut apeqqutaasoq. Eqqoriassaq tusaaqqissavarsi. Tassa taanna kalaallisuuvoq. Kalaallisut. Aap, ilisarnaq. Marinaarpalulluni kisianni. Marinaannguatsiarpoq, taava kisianni atugaa ilisarnarnani. Aap, eqqorparsi taanna erinarsortoq. Aap. Qanormi ateqarpa erinarsugaa? Asuk. Uatsi. Uatsi, okay. Tusaqqissinnaanagulu. Aap. Eqqoriarsinnaanngikkussiuk immaqa tusaariartigu. Ajunngilaq. Kisianni Marina erinarsortoq. Aap. Eqqorparsi. Aap. Uanga tassa taanna isumannaa. Yes, aap. Tusaariartigu. Kaanalunanngeruloorsimagaluarpoq. Utissasut, aap, tassa taanna. Tassa taamaappoq. Maannalu illuatungaaniittut tassa Perta aamma Salik. Eqqoriaanissaminnut piareersimavisi? Si. So. Filmi erinartaa massakkut tusaalerparput. Killormoortitaq. Hii, tamakkinanaam. Ja. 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 Qanormigooq? Moana, You're Welcome. The Rock erinarsortareerpoq. Yes, tamakkorpatit. Tassa. Tassalu pingasoraarputit. Ai, ai, ai. Qanoq aterivinngila? Dwayne The Rock Johnson. Aap. Ala, tassa eqqumaffigivaa. Ja, ja. Tassa taamaalilluni unammineq aamma pissanganarsigaluttuinnarpoq. Taavalu massakkut kalaallisut killormoortitaq tusariartigu. Eqqornaviuk, eqqornaviuk. Det er ikke ham. Nej, det er det ikke. Qanormaa? Ja, ja. Nalunngilara nipilersoq kisianni eqqaamanngilara. Erinarsortoq kinaava? Uanga, jeg er blank. Ja. Qanormaa? Qanittumi takuarput. Akisussisartinngilarsi. Akisussisartinngilara. Ilse? Ole Christiansen. Ajunngilaq. Tuinnartigu. Der er point. Ivarput. Tarissara, kingorna paasileriga. Taamaappoq. Taamaalillutik inernerit maannakkut takusinnaalerpasi kikkut ajugaasimanersut. 0-0. Ila. Tassani. Naja Parnuunalu arfineq-pingasoraarput kiisalu Salik arfineq-marloraartik tassalu. Naja Parnuunalu ajugaarujussuarpusi kisitsimik ataasiinnarmik amigartusi. Pilluarujussuartut aak pisiniutissasi. Nalunanngik. Kaoreerparpassuit nakkakaaleriataaqigapsi. Muula. Qujanaq. Nuann, qujanaq. Aamma aperisarpagut taamatut ajugaasut, tassa imaakkami SMS-erneq 12 kroner missaani 12 kroneqarami taava 2 kroner ajunngitsuliornermut arlaannut nakkartissinnaavarsi. 2 kroner. 2 kroner soorlu SMS-ertut massakkut ila Kalaallit Nunaanni SMS-erput. Aap. Taava tassanngaanniit 2 kroner soorlu Red Barnet, Kræftens, aap, Neriuffik arlaannut tunniussinnaavarsi ilissi aalajangiinnassavarsi sumut tunniussinersi. Okay. KNR-ip taava tunissutigiumaarpaat taakani. Kræftens Bekæmpelse imaluunniit Red Barnet. Taava ajunngitsuliornermut tunngavugut tassa. Nå. Uanga Red Barnet. Uanga aamma Red Barnet. Red Barnet. Ja. Taamaalillugu Red Barnet aamma tunivarsi. Illuaritsi. Yes. Qujanaq. Qujanaq. Qujanarujussuarlu peqataasinnaasut unnuk manna pikkorillusi, tassa Naja Parnuuna, Maalilu kiisalu Salillu, qujanarujussuaq. Ja. SMS-erit 1717. Marluk tassani eqquisinnaapput. Marluk. Qinigassaqarput marlunnik A imaluunniit B. Ajugaasinnaavutit, ajorsarsinnaavutit. Imaluunniit avissinnaavasi marluullusi. Nassuiaqqittariaqanngilaq. Aap, maannalu SMS 2-mi makitaasoq tassaavoq. Taannalu Nuumminngaanneerpoq. Ateqarporlu Victoria Martins. Pilluaqquarput, tassuugu attaveqarfigiumaarparput. Aammalu massakkut oqarasuaamiippoq Regina, tassa SMS-erluni normu SMS 1-imi ajugaasoq, una makitaasoq. Hallo? Hallo. Uummannaq qanoq ippa? Aperujussuarakkit, taqqama aputeqartorujorujoq. Saa, nalunnguartuinnaavusi immaqa apummik aat. Taasu. Aajuna apeqqutissara una, sorleq qinissaviuk, A-luunniit B-luunniit? A. A, unerliuk ila? Aappaa. Aap, takusinnaannginnakku. Tassalu aana A-minngaanniit makitat, tassalu kisitsit ataaseq 1. Pinngitsoornak eqquivutit. 15.000 imaluunniit, ja, 30.000. Takussavarput aappat aperilaarlugu. Aappaama piareersimanerpa, hallo? Hello. Ja, hallo. Victoria Martins, ajunngilatit? Ila, ila. Aap, tassa makitaanini pilluarit. Aamma illit aperissavakkit, sorleq perusuppiuk? Sorlertoruna. A, B-luunniit. Qinigassallu marluinnaapput. Jep, taava. B som Beate. B som Beate. Taannalu nuannaarluta makipparput. Tassalu avippasi tamassi 15.000 kroninnallusi pilluaritsi. En, to, tre, hurra, hurra, hurra. Aap, qujanarsuaq, peqataasinnaagasi unnuk manna. Assut pikkorippusi tamassi. Nipilersortugut aamma. Aammalu ilissi SMS-imi peqataasut tamassi qujanarsuaq. Minnerunngitsumillu eqquisortagut aamma pilluaqquagut. Tulliani tallimanngorpat takuteqqikkumaarpugut, ikumut tamaanga killeqarpoq, maannakkullu nipima takanna.